Dree Sorten Bibelläsa. Wie woaren kjikjen, waut fa Bibelläsa du un ekj vondoag sent. Wiels ekj haud et hia en latste Tiet schwoa, un mie licht daut aum Hoat, ekj saul daut metdeelen met Menschen, waut Gott mie jesajcht haft, woo ekj saul aunfangen Bibel to läsen. Un woo ekj saul mea von Bibel to läsen. Ekj haud et lang jewist, oba woo ekj mea saul. Soo, vondoag well ekj die metdeelen, dree Sorten Bibelläsa. Soo, wie woaren seenen, wäa du best von dise dree. Un seenen, waut wie kjennen lieren von dit. Numma eent, dee woat Numma eent Bibelläsa, daut es dit. Dee sajcht, ekj well Bibel läsen, om to seenen, woo de Näakjsta woat veendren, woo ekj dän kaun veendren. Weetst du, dit es sea groot, dit es sea, sea, sea groot en dise Welt vondoag. Menschen schekjen sikj äwa WhatsApp Bibelvarschen rom un sajen, die fält to veendren, die fält to veendren. Un dee woaren die Bibelvarschen schekjen un sajen, du best oajch, du best oajch, du best oajch, du best oajch. Un weetst du, dit es sea groot un dee kjikjen un kjikjen, woo kaun ekj dän Näakjsten veendren? Un dee woaren veleicht sajen, de Prädja woat sajen, ekj well miene Vesaumlunk veendren, de Vesaumlunk sajcht, ekj well mienen Prädja veendren, un seenen, waut wie kjennen doonen. Daut es Numma eent Bibelläsa, waut dee deit, un dee läst emma doa opp Bibel, om to seenen, waut hee kaun fa dän Näakjsten haben. Fa siene Fru, fa sienen Maun, fa siene Elren, fa siene Kjinja, fa waut emma hee deit, om dän seenen oajch to proowen. Okay, Numma twee Bibelläsa. Numma twee, dee sajcht, ekj weet gaunz jeneiw, daut waut ekj hab, daut es rajcht. Un ekj woa de Bibel doaropp läsen, om daut to proowen, waut ekj doo, waut daut rajcht es. Weetst du, dee woat rein emma, wan dee woat en siene Bibel nenkjikjen, dan woat hee kjikjen, woo kaun ekj hia seenen? Oh, jo, krakjt dit jleew ekj. Un hia es nu noch een Bibelvarsch, daut deit mie noch dolla proowen, waut ekj rajcht sie. Un dit woa ekj dän Näakjsten wada sajen, wan ekj dän Näakjsten woa seenen, dan woa ekj dän wada sajen, kjikj, ekj sie rajcht met waut ekj doo. Weetst du, dit es een jefäadlichet Dinkj. Weetst du, dit saj ekj doaropp, wiels ekj see dit, dit jeit en de Welt aun. Dach un Nacht mank ons dietschet Volkj jeit et aun. Numma twee Bibelläsa, dit es jewichtich, waut wie dit Dinkj dan vestonen. Ekj hab soo lang, wua ekj hab soo jedocht, ekj wist gaunz jeneiw, waut ekj haud, daut wia rajcht, un nu woa ekj bloos no dän Näakjsten sajen, waut dän fält to veendren, un dan sent wie aula foadich. Dit es sea, sea jefäadlich. Dit es, wua de Schreftjelieede un Farisäa opp dän Stool sauten, dee. Dee wisten daut gaunz jeneiw, waut see rajcht wieren. Un dee jinjen no Jesus un deeden Jesus sea, sea en Akj nämen, proowden dän to joagen un to sajen, woo Jesus oajch wia, un proowden daut Volkj, waut Jesus nofoljen deed, dän gonen sajen, waut see aules oajch deeden. Un see dochten, see hauden Bibelvarschen. See jeewen Moses sien Jesaz doa nenn un jeewen dit un säden, dee deit oajch, dee deit oajch, dee deit oajch. Un dit es sea jefäadlich. Waut doo wie met dit? Oba nu woa ekj noch Numma dree Bibel, dee woat, wan wie sajen, Numma dree Bibelläsa, waut dee deit. Dee jeit es dit, dee jeit en de Bibel nenn, dee dakjt de Bibel op un sajcht, waut hast du vondoag fa mie, Jesus? Waut haft Jesus vondoag fa mie? Weetst du, dit es daut gaunz Wichtichste, waut wie dit vestonen doonen. Even fa dee, waut sikj aul bekjieet haben. Ekj see daut väle, väle Menschen, dee bekjieren sikj, wan see sikj eemol bekjieet haben. Von doa wieda läsen dee sest nuscht Bibel, aus seenen dän Näakjsten veendren un seenen, woo see woaren de Bootschoft kjennen reed moaken, jäajen dän Näakjsten to gonen. Un ekj well sajen, wie motten kjikjen, waut Gott von ons well haben. Gott well haben, wie sellen mea soo woaren aus hee es. Wan wie mea motten soo woaren aus hee es, dan mott wie mea aufstoawen. Un wan du un ekj woaren soo Bibel läsen, soo aus Jesus sajcht, wie sellen däachlich ons Kjriez opp ons nämen un am nofoljen. Daut meent däachlich stoawen fa ons selfst un am nofoljen, dan woa wie aundasch Bibel läsen. Dan woa wie sajen, Gott, waut hast du vondoag fa mie? Ekj woa doaropp Bibel läsen. Jesus, wies mie, waut du vondoag fa mie hast. Un wan du vondoag fa mie waut hast, daut well ekj. Daut well ekj. Wie woaren nich oppjäwen. Wie woaren daut fausthalden. Wie woaren sajen, ekj well mea. Ekj well mea. Weetst du, dit es een Dinkj, waut de Menschen vondoag sajen. De Menschen sent voll von. Un dee sitten en de Kjoakj un sajen, komm soo aus du best. Jesus leeft die. Komm soo aus du best. Komm bloos, komm bloos, komm bloos, komm bloos hia han. Un weetst du waut? Dit es mie sea wichtich, wan du woascht sajen, komm to Menschen, komm soo aus du best. Moak die daut dietlich, waut du meenst. Because Jesus woat nich Menschen aunnämen, wan dee woaren soo komen aus see sent, met een stolt Hoat. Menschen sent stolt en äa Hoat un sajen, komm soo aus du best, Jesus woat die aunnämen soo aus du best. Daut es jefäadlich. Jesus woat soo aunnämen aus wie sent, wan wie een jebroakenet Hoat haben. Wan wie een jebroakenet Hoat haben, un daut wie Bibel läsen, soo waut wie woaren veendat woaren, nich waut de Bibel woat veendat woaren. Soo väl Menschen läsen Bibel un doonen daut soo to kjikjen, woo woat de Bibel, wua ekj een Varsch finj, wua ekj rajcht sie. Hab waut wie deeden mol een Varsch finjen, soo waut de Bibel rajcht wia, un soo waut wie woaren kjennen veendat woaren. Dan woa wie veleicht opp eemol aundasch sinjen. Dan woa wie veleicht opp eemol aundasch to aundre Menschen räden. Dan woa wie veleicht opp eemol aundasch to onse Elren räden, to onse Kjinja räden, to onse Grootkjinja räden. Dan woa wie aundasch räden, wua emma wie bejäajnen, bie onse Oabeit, aulawäajen wua wie sent, dan woa wie opp eemol een gaunz aundret Denkjen kjrieen, wan wie soo woaren Bibel läsen. Denkj du mol äwa no, wan näakjstet Mol, wan du Bibel läsen deist, to waut du deist Bibel läsen. Weetst du, wan ekj selfst nuscht nich de Bibel läsen, aus to mie Bootschoften reed moaken, to de Menschen waut doa komen, dee seenen waut väatobrinjen, dan helt daut nuscht aun, dan es daut flach, dan es daut fa mie nuscht. Oba de aule gaunze Mensch, de gaunze Welt woat jerat un miene Seel woat vedaumt. Ekj saul doaropp Bibel läsen, waut ekj well veendat woaren, un dan woaren de aundre daut uk kjrieen. Nich ekj well de aundre veendren, dan well ekj daut noch kjrieen. Well wie ieescht veendat woaren, dan woaren de aundre daut kjrieen. Soo denkj äwa no, wan näakjstet Mol du Bibel läsen deist. Un dit woat een Unjascheet moaken en dise Welt. Un daut es eendoont aus du de Präsident best, un daut es eendoont aus du een Eltesta best, daut es eendoont aus du een Prädja best, daut es eendoont aus du een Diakon best. Wie sent aula opp dän Stoop, wua wie motten mea veendat woaren. Weetst du, opp eemol hastich, wan wie woaren soo daut Bibel läsen, dan woa wie opp eemol hastich seenen, de Bibel sajcht, wie sellen aundasch läwen, doa woaren mea Dinja passieren. Oba derch dee twee Stekj, eent un twee, derch dee beid woat Gott nich Wunda doonen. Lot mie dit sajen, derch dee beid woat Gott nich Wunda doonen. Dee woat bloos derch dee Wunda doonen, wua Gott kaun dee veendren. Weetst du, wan wie woaren soo Bibel läsen, waut wie woaren veendat woaren, dan woa wie opp eemol seenen, de Bibel sajcht, wie sellen mea Gloowen haben. De Bibel sajcht, Jesus sajcht, dise Dinja, waut ekj doo, dee woa jie doonen, un dan noch jratre Dinja woa jie doonen, dan woa wie sajen, wuarom passieet daut nich? Well, ekj mott dolla veendat woaren, es aundasch woat et passieren. Okay, dan woa wie sajen, waut kjenn wie dolla veendat woaren, dan woa wie mea soo doonen. Dan woa wie mea soo doonen. Dan woa wie mea opp Kjnees lijen un met Gott vetalen, enne Städ met Menschen vetalen. Daut es fein met Menschen vetalen, oba vesto mie rajcht, wan wie seenen, waut Gott ons woat veendren, ons Hoat woat veendren. Wan ons Hoat woat veendat woaren, dan woat daut äwaje aules schaufen. Soo, ekj doo die vondoag sea sajen, läs du doaropp Bibel, waut Gott woat en dien Läwen väl Wunda doonen. Läs doaropp Bibel, waut emma en de Bibel jeschräwen es, waut Jesus jesajcht haft, waut doa woat passieren. Doaropp, waut daut en dien Läwen uk woat passieren. Un wan du daut doaropp woascht läsen un woascht doaropp die loten veendren, dan woat Gott daut derch die doonen. Ekj jäw die nich 10 Prozent, ekj jäw die 100 Prozent Chance, waut daut woat passieren en dien Läwen. Oba du un ekj motten ons loten veendren. Von bowen bat unjen, waut emma wie doonen, waut emma wie sajen, wua emma wie hangonen, wie motten veendat woaren. Wiels ons Fleesch well rejieren, oba de Jeist saul rejieren. Un dan woa wie aundasch läwen. Soo, läs de Bibel. Soo waut du woascht veendat woaren un ekj woa veendat woaren. Un dan woat Gott fangen Wunda to doonen. Amen. Gott sie.